Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl ezije Konsellu Islámiku de Timor-Leste aprezenta relatóriu subvensaun rihun 80. Koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Joaquim Freitas, husu ho urjente ba komunidade islámika iha Timor-Leste atu aprezenta relatóriu justifikasaun ba orsamentu hamutuk rihun 80 ne'ebé pendente hela. Tuir Joaquim Freitas, dezde tinan 2021 to'o tinan 2023, komunidade islámika simu ona fundu husi Estadu kuaze rihun 430, maske nune'e husi totál ne'e sei iha rihun 80 ne'ebé to'o agora seidauk iha relatóriu ezekusaun nian. Ema komunidade islámika Timor-Leste ne'e hahú 2021 mai to'o iha 2023, sira simu por volta de 200, 430 e tal mil, i sira sei iha 80 e tal mil ne'ebé sira tenke aprezenta relatóriu. Mas ohin loron ami buka sira-nia kantor taka hela de'it. Ne'ebé aproveita oportunidade hatete hela ba sira, komunidade islámika Timor-Leste sei iha 80 mil ne'ebé sira tenke aprezenta relatóriu. I se sira la aprezenta, dalan rua de'it. Ou imi fó fila, ou ita hasoru malu tribunál. Tanba ne'e, osan povu nian, i sira tenke iha accountabilidade. Ne'ebé, ba komunidade islámika Timor-Leste, to'o ohin loron ami tau hela sira iha lista ida ne'ebé maka la admitidu hela. Ne'ebé nia bele hatama relatóriu mai mós ami la admitidu nafatin. I sira mós iha projetu orfanatu rua iha Uatucarbau. Gasta tiha osan por volta de 70 e tal mil. To'o ohin loron seidauk, projetu ne'e seidauk entrega, i obra ne'e sira husik abandonadu hela. Ne'ebé se sira haree notísia ida-ne'e karik, tau hela atensaun ba. Tanba ita la'ós ona tempu ita atu hamaus malu. Mas iha tempu ita komesa impoin ona ba kualidade i impoin mós ba rezultadu. Ligadu ho kazu ne'e, ekipa GMN tenta ona buka klarifikasaun husi dirijente komunidade islámika iha Timor-Leste, maibé to'o notísia ne'e sai, parte relevante sira seidauk fó resposta. Benvinda Ximenes, Adriano Verdial, GMN.